Piareerpugut. Tusaavisugut massakkut. TV-kkut toqqaannartumik aallakaatitsinerput nangeqqissallugu piareerpugut. Uani unammissuseq tassaapput G-44 Qeqertarsuaq aamma Nattoralik Paamiut. Tassa G-44 maannamut uani unammersuarnermi normu etiugallarpoq, unammininni pingasut tamaasa siulliit ajugaaffigisimallugit unammisani. Uanilu aamma pissanganassaaq qanoq una unammineq naammassissaneraat, tassa unamminerit tamarmik pingaaruteqarluinnaqqissaartuupput. Ippassaq Nattoralik K-33 ajorsalaarnikuuvoq. Lukas Svendsen. Tassa Qaqortunik kiatillit tassaapput G-44, aappaluttuulli Nattoralik. Niperpat inngila, nippappugut. Aap, qujanaq, inngilaq. Tassa massakkut unamminerup aappaa ullumi sapaammi aallartipparput, tassani unammisuupput G-44 Qeqertarsuaq aammalu Nattoralik Paamiut. Tassa G-44 Qaqortunik atisaqarput aammalu Nattoralik aappalassiaartunik uani tulujoqarput qernertunik qarleqarlutik. Tassa unammineq aallartimmalli unamminerit pingasut siulliit unamminermi ingerlatatik G-44 ajugaassaginikuuai. Taamaammat uani unammersuarnermi normu etiugallarput piffissami maannamut. Ullumi aamma tassa ajugaaniitivinnissamut anngunnissaq qulakkeertussaassavaat. Taakkualu aamma periarfissarsiorput nummer 9, Søren Christiansen, periarfissarsingajavikkaluarpoq. Soorluuna hjørnilersut. Nattoralimmiut kinguarsimasuata ilaata arsaq alleramiuk G-44 hjørnertussanngorpoq. Nummer 10. Imaluunniit Nå, indkast. Nummer 10. Milorullu. Mikkel Kvist Willemsen, kinguarsimasunik aquttuat, aquttuulluartaqisut ulluni kingullerni. Aqqalu Kalman nummer 8. Topscoreriugallartoq Niels Erik Eriksen. Unammersuarnermi uani arfinilinnik isertitaqarsimalluni. Taakku periarfissarsiorpoq. Assut arsarluartarpoq Niels Erik. Siukkaalluarluni. Periarfissiissutigineqartullu aamma tamangajaasa atorluartarlugit. Uani. Silarnooq killinnguani. Aputsiaq Andersen. Uppitinneqarpoq frispark. G-44-mut. Straffesparksfeltip avatinnguani. Ulorianalaarsinnaavoq aamma atorluarneqarsinnaalluni. Isimmitsillaqqinni tassani apeqqutaaginnartussaasoq aamma. Tassa uumap arsaanerip muminnerani landstræneri Morten aggersarnikuuarput oqaloqatigilaasallugu. Morten Rudkjær oqaloqatigissavarput. Aana G-44-miut piareersarput. Nummer 20. Niels Erik Eriksen. Qulaallugit målit. Mål qulaatingaatsialaarlugit iserteriaraluarpaa. Inisseriavissoraluarpaa iluatsinngitsuulaarlugu. Nattoralimmut målspark. Tassa uani takusinnaavarput pisarnermissut G-44-miit, akeqqaminik Apuiup erniinnaq. Periarfissakitsinniarsaralugit kisianni Nattoralimiut aajuku saassusseriataarput. Siumugaat. Målit qulaatilaarlugit. Målspark. Målimiittuat Peter Berthelsen, siumut Mikkel Kvist Willemsenimut. Aqqalu Heilmann. 44. Angutitsiaq Broberg. Appakaanniarsarigaluarpoq kisianni Nattoralik massakkut illuatungaanut. Aamma kisianni Angutitsiaq Broberg. Tioqqippaa taaka. Saamiata tungaaninngaanniit qutsiakkut qeqqanooraa. Nattoralimmi kinguarsimasup iluata iluatsillugu. Avammut anisikkaa G-44 nalutsereerpoq. Aqqalu Heilmann. Illuatungaani. Nuka Pia Broberg Willemsen. Søren Christiansen, Aqqalu Heilmann, Hans Jørgen Nuni Reimer, Lukas Svendsen, talerpiata tungaanut arsarluartaqisoq aamma. Nattoralik målimut siornganinngaanniit aana aallartitsereerpoq. Tassa takusinnaavarput torrallaavillugu G-44-miut presserisarput. Aamma arsamik tigummianngikkaluartut tamaasa tuneriaannaat aamma tikittarlugit. Aana arsaq attorneqarsimavoq frispark Nattoralimminngaanniit. Aana. Pangatiaq. Toralli suli arsaq tigummivaa. Illuatungaanut. Qeqqanut. Målimiittuullu Peter Berthelsenip ajornartorsiutiginagit tigoriarlugu avammut Lukas Svendsen. Aqqalu Heilmann. Qeqqanut aquttuat. Aputsiaq Andersen. Søren Christiansen avammut. Qeqqanoorneqartoq. Niels Erik Eriksenip. Nukaaq. Iluatsinngilaarpaa. Aana målmandiat. Torlip. Imut. Niels Erik. Sukkasoorujussuugami periarfissinneqarnissaa pinaveersaaqqissaannguatsiarpaat Nattoralimmi soorunami. Taaka Mikkel Kvist Willemsen torrallavillugu arsaq tigoriarlugu. Talerpiata tungaanut taaka. Saassussarfimmi saamiata tungaani utoqqatserpunga. Qeqqanut Aputsiaq Andersen. Aamma avammut suli kisianni Nattoralimmiut arsaq tiguaat. Aana nummer 10, Sten Kleist Møller, siumoorikatappaa. Målimiittuusoq Peter Berthelsenip. Piigaa Nattorallu tigeqqippaa. Tassa arsarfimmi takusinnaasatut G-44-miut tamarmik tikittarpaat torrallaavillugit, tunisassaarullugit, ingerlariaqqinnissaannut paareqqissaarlugit. Tassa sungiusarluarsimanermut aamma taanna takussutissaavoq, sungiusaasugissaarnerlu. Taamaammat uani inissinnermi. Nattoralimiut simanertik. Ilaat nassuminik aana ippigisaqarpoq. Kinguarsimasut ilaat. Arpatasseriarnera iluatsippallaanngilaq uani Nattorallip. G-44 arsartigeqqeriarlugu aallaqqaataaninngaanniit Angutitsiaq Broberg, utoqqatserpunga. Willumsen qeqqanut. Ilasiannguaq Martinsen. Hans Jørgen Nuni Reimer. Aqqalu Heilmann. Siumut. Avammut anisinneqarpoq. Nattoralik nalitsivoq aallartitseqqaarluni. Aqqalu Heilmann qeqqani aqutsilluartartoq sukkaq. Tassa Mika Peter Hansen Nattoralimmi seeqqumigut ippigisaqarami. Soorlu nukini ippigigaa immaqaana. Attoqallaatsikkunarami. Nukimini immaqa kitseraasisoq. Joo, syttemigut ippigisaqarpoq pinngitsoorani. Uani takusinnaavarput G-44-mi kinguarsimasuni kinguarsimaqataasartut ilaat Kunuuteeraq Isaksen uani arsaanermi qasuersaartinneqarpasippoq, tassa silatissaarneruvoq aamma taanna sungiusaasumik. Tassa unamminerit pingaarutillit ullut kingulliit marluk ingerlassapput, ingammik ulloq kingulleq. Uanilu qularnanngilaq aamma G-44 finalimut annginnissartik qulakkeerpajaartareernikuugamikkit. Arfineq-samani pointinnannikuugamik pingasoriarlutik unamminerminni. Tassa unamminerit ullut tamaasa ingerlanneqaramik. Taamaammat qasuersaarfissaqaratik tulleriiaaripput. Taamaappoq. Taamaammat sungiusaasuata qasuersaartitsilaartarneq atorluarpaa uani. Taaka Aputsiaq Andersen. Salloqittariarluni isertitseriaraluarpaa torrallaavillugu. Kisianni måli sannerutaa eqqorlugu arsaq. Aana. Aninngilaq. Målimiittuat tiguaa. Periarfissarsingajavikkaluarpoq G-44 pisarnermini, tassa Niels Erik Eriksen. Siukkani immaqa siukkaalluartorujussuaq uani oqaatigisinnaasarput unammersuarnermi uani. Taamatut saamiata tungaaninngaanniit aallariartartoq sukkasoorujussuarmik. Aamma qaqqanooriagaluarpoq. Periarfissarsingajaavittarpoq aamma ullumiinnarli. Qaqqanooriaraluarlugu sakkortunaramikku. Aana Nattoralik målimik siornatigut tungaanut aallartitseqqaarpoq. Nattoralik siumut qutsiakkut tunniussaa iluatsinngilaat. Taaka sukkaq Aqqalu Heilmann qeqqanut kingumukanneq Niels Erik Eriksen. Målmandiatali Nukaaraq Peter. Iserteriagaali iluatsinngilaa. Arsaq aana tigummiva. Nukaaraq Pavia Dahl. Simmitsilerpoq. Tunisaata arsaq attunngitsoorlugu avammut anisippaat. G-44 arsamik tamassa eqqisseqqiivilluni tikattaartitsivoq. Tassa tunisassanngoqattaarlualaavissortarput inissillualaavillutik G-44-miit. Imminut ilisarisimalluartukuluugamik. Tassa. Aamma sungiusarluarsimarpasikkamik. Uanili Nattoralimmiut arsaq suli tigummivaat siumoorlugu. Kisianni siuajaarpallaarpoq taaka linjedommeri. Aalaterivoq. Utaqqivoq. Frispark. Lukas Svendsen. Aamma uani talerpiata tungaani G-44-mi siumut aallarlualaavissortartoq. Qeqqanut Aputsiaq Andersen. Periarfissarsiorpoq ungasianinngaanniit iserteriarpaa aamma. Aammami isertillugu. Torrallaavillugu isertillugu. Feltip avataatungaaninngaanniit. Nattoralimmik arsartut ilaat salloqittariarlugu. Saneqquteriarlugu iserteriarpaa isertillugulumi. Taamaasillutik G-44. Taasaqarlutik siuarput. 1-0-imik siuarput. Tassa arsarnerit ingerlanerit qiviaratsigit aamma taanna pissisissamisoorpoq tassa. Periarfissarseqattaraluaramik isertinngitsuulaaqaaq taakaminnik uani. Tassa sungiusaasuatta Nukannguaq Zeebip arsartunik aqulluartukuluugaa uani passaanikkut takusarparput. Aamma uani taamaappoq. Periarfissat tamaasa atorlugit oqaluutillattaarpai. Aamma uani takusinnaavarput tassa G-44 arsartut siumut ingerlapput tikillugit, Nattoralimmiit ingerlaannaq aporlugit, periarfissinnaveersaarlugit. Kisianni uani Nattoralimmiit iluatseriataramik siumut arpatassiipput. Siumut arpatassiivoq. Kuluk Hermansenimut. Suli taanna arsamik tigummivoq. Qeqqanoorlugu. Ai! Nummer 11, Jørgen Nathansenip. Målerfiit illuatungaani patissinnaangajallugit qulaappai. Qalusooramiuk arsaq. Ja. Qalusooramiuk qularnanngitsumik. Periarfissarujussuarmik pissarsigaluarpoq tassanngaannaq. Iluatsinngitsoorlugulu taakku. Søren Christiansen. Tassa Suulut unamminerit isiginnaakkagut tamaasa eqqissuilliortitsisarami. Sukkasuukasiugami. Angutitsiaq Broberg torrallavillugu saamiata tungaanut tunivaa. Kingumukanneq Angutitaq Broberg utoqqatserpunga. Aana nummer 11 aamma isertitseriaraluarpoq. Aap, uani Angutitsiami allaqqagami sunaaffa Angutitaq Broberg. Allattuat kukkulaarsimarpasippaa. Nattoralik målimik siornatiginnguaninngaanniit aallartitseqqippoq. Talerpiata tungaatigut sinaatigut takkajaamik. Aamma ingerlaannaq tunniunneqarpoq. Uha. Aputallapput. Niaqquminnut aporput. Hans Jørgen Muni Reimer. Nattoralillu arsartuisa ilaat nummer 10. Nummer 10, tassa aputallakkamik. Sten Kleist Møller. Aputallakkamik imminut kisianni tamarmik. Soorlu una ajunngitsumik anigoraat. Imminut isumakkeerfeqatigiipput. Dommerimuna pillermeruneraa, aat. Aap. Unammisut oqaluuppalukkaluarpaat, uagununa, uagununa. Nattoralik siumoorivoq. Nummer 7, tassa Kuluk Hermansen, illuatungaanut. Kikkik taalimut tunniukkaluarpaa kisianni tassa G-44 maannakkut arsaq tigoqqippaa. Aqqalu Heilmann, avammut. Hans Jørgen Muni Reimer, utertillugu. Qeqqanut aquttuminnut, aqutsilluartaqisumut, Aqqalu Heilmann. Aputsiaq Andersen. Utertillugu. Taakku Angutitaq Broberg periarfissarsiorpoq saamiata tungaani qutsiakkut qeqqanoogaa illuatungaani Lukas Svendsenip siulliuffigalugu tigeriarlugu qaangiariarluni qeqqanoorivoq. Niels Erik Eriksen isertitseriaraluarpoq. Iluatsinngitsuulaarlugu. Kisianni utaqqisoqarsimannguatsiarami. Lukas Svendsen immaqa siuajaarpallaarsimarpasippoq. Offside. Aakanna. Suu. Nattoralimmiut ingerlappaat. Hans Jørgen Muni Reimer inuusuttuaraq aamma soorluuna siunissami tusallattaagassarisagipput G-44 arsartui silaat. Hans Jørgen Muni Reimer dommerimit oqarfigineqarpalulaarpoq. Sakkortuallu. Angutitaq Motzfeldt. Iliornaveersaalaaqqullugit. Aana, Nattoralik nummer 45 piareersarpoq. Målmandilli ajornartorsiutigineq siulliulluni attarsinnarlugu massakkut arsaq tiguaa. Peter Berthelsenip avammut illuatungaani Angutitaq Broberg. Søren Christiansen aamma sukkaqigami taakani illuatungaanilu aana Lukas Svendsen aamma tuneqqusaarpoq. Arpatassinneqarpoq. Torrallavillugu. Talerpiata tungaaninngaanniit qeqqanoorisinia. Arsaq pilerngorpaat. Suli aninngilaq kisianni arsaq anivoq massakkut. Nattoralimmiut kingulliullutik. Imaluunniit G-44-miut kingulliulluni Nattoramiut Nattoralik massakkut aana ilummut nalutsivoq. Tassa Angutitaq Motzfeldt. Kisianni aana Niels Erik Eriksen periarfissingajavikkaluarpaat. G-44 kinguarsimasuineq aquttorisaat Mikkel Kvist Willemsen assut unitsitseriallaqqittarpoq siumoorneqartunut. Kingumukanneq Niels Erik Eriksen isertitseriaraluarpoq, isertingajaavillugu. Målmandillu arsaq tillullugu anisimmagu massakkut takusinnaavarput. Naamik, teqeqquaana måli attoraa. Nattoralik siumut målmandiat siumoorpoq. Siumoornivoq. Aana aamma ingerlateqqippaa. Hjørneatsaatsin nummer 11-uvoq taava. Nummer 10 tassa Sten Kleist Møller. Ai, måleriaraluarpoq Jørgen Nathansen kisianni målit uniorlugit. Nattoralik paarlaanialerpoq. Uani aana saninnguatsinni. Inunnguaq Kerune. Kerune. Piareersarpoq isissalluni. Utsilaarpoq. G-44, Hans Jørgen Muni Reimer. Qeqqani aquttuat, aqutsilluartaqisoq Aqqaluk Heilmann. Tunisassanngortaqattaarpiaanavippoq G-44-mi. Ilaminullu periarfissarsiuusilluaqattaavissorluni. Taakku Angutitaq Broberg saamiata tungaani qeqqanut Søren Christiansen. Luka Aapia Broberg. Avammulli arsaq anivoq. Nattoralik paarlaalerput. Tassa taanna ullumi annertoq aana aniartorpoq. Mika Peter Kleist, Mika Peter Hansen. Aana anillappoq taava Inunnguaq Kerune. Nummer 22. Paarlaalluni iserpoq. Assut uani takeqqipparput G-44 akeqqaminik presserillaqqinnera tassa ingerlatiinnangajavik arsaq tigeqqittarpaat. Tikittarpaat tunisassaat ilanngullugit asserlugit torrallaavillugu. Massakkulli Nattoraliup arsartigumigaluarpaa kisianni aamma arsaartingajakkaluarput kisianni aap. Ja. Siulliiniallaqqittarpassut. Tunuaniit ajalaarlugu. Nuka Apia Brobergip. Aana Kerune Inunnguaq nummer 22 piareersarpoq. Qissakaatittukasiugaluarpaa. Niels Erik Eriksen. Torrallavillugu arpatassinneqarpoq aana. Tassa. Sukkaqigami aamma soorlu saneqqutileraat. Kisianni målmandiata. Anillaffigalugu. Torrallaavillugu Nuka Pavia Dahlip. Anillalluni tinngivigaa tigoreerlugulu arsaq aana. G-44 tigeqqeriikatappaa taakku. Saamiata tungaatigut. Saamiata tungaatigut. Pakaanniarsarippoq ilumut. Ala! Attoqqillanneqaraluaruni soorluuna isersinnaagaluartoq kisianni tassa arsaq. Nattorallu måliata eqqaani anivoq. Soorluuna Søren Christiansen. Aallarteqqaarpat. Tassa arlariullutik ornittarpaat apupallallugulu arsamik tigummiartut. Taamaalillutik taqqanut ingerlatiinnaavittigisarpaat. Nummer 11, nummer 8-mut. Kisianni Aqqalu Heilmann. Avasiartuminngaanniit isertitseriaagaluarpoq kisianni arsaq anisiinnarlugu. Nattoraliup målmandia Nuka Pavia Dahl aallarteqqaarpoq. Aamma kisianni G-44-miut tigoreerpaat qeqqanut ilummut. Aqqalu Heilmann. Ala. Aamma ai, nummer 19. Nuka Apia Brobergip avatingaatiani iserteriaraluarpaa aamma. Målillu qulaallugit anisiinnarlugu. Tassa takusinnaasarput malillugu arsaq tamarmik maannakkut. Nattorallip arsarfianiipput. Tassa G-44 målmandi eqqaassanngikkaanni. Aana Nattoralik saassussilerpoq. Kuluk Hermansen. Hans Jørgen Munni Christiansen. Araima. Assersuisut saneqquteriarlugu qeqqanooriagaa iluatsinneqanngilaq. Kisianni suli tassa Nattoraliup tigumivaa. Ilurillu ilummut. Nummer 11 tassa Jørgen Nathansen. Søren Christiansen. Kingumut Mikkel Wiel. Nattoralik tigoqqippaa. Kisianni suli tigumillugu. Arsaartipput massakkut. Mikkel Kvistip siulliuffigigamiuk. Nattoralik sinaaniit ilummut nalutsilerpoq. Nummer 11, Jørgen Nathansen, tunineqaraluarpoq kisianni G-44 massakkut arsaq tigugaluarpaa siumugaa aana. Angutitaq Motzfeldt avataaninngaanniit ala måleriaraluarpoq, målmandi pinerliuleraluarpaa. Kisianni tigoqqillugu. Qeqqanut Aputsi Andersen, Aqqalu Heilmann, Lukas Svendsen, Niels Erik Eriksen, arpatassiuk Lukas Svendsenimut talerpiata tungaani. Akiseriataarpoq G-44. Hjørne. Tassa Kikkik Dahlip arsaq akimisikkamiuk. G-44 hjørnertussanngorpoq. Tassa Angutitaq Broberg qeqqanoorisalluni taakku piareersarpoq. Nutsiakkut ilummut Skruertimik iserteriarpaa, qeqqanoorpaa. Aqqalu Heilmann kingumukanneq Aputsiaq Andersen isertitseriarpoq. Målmandilli Nukaaraq Pavia Dahlip tapersaatigineq tigorpaa. Aana sumi miloriutillugu. Peter Klaus Mølleriminngaanniit avammut. Aamma Jørgen Nathansen summita G-44-miut massakkut tiguaat. Sukkasuumik periarfissarsiorniarpasipput. Taava tungaanut angutsitarpoq Broberg. Ilummut ingerlavoq. Kingumukanneq qeqqanooraa. Inunnguaq Kerone. Niartitallakkami. Kisianni tassa aana Søren Kleist Møller aamma arsaartippoq. Ai. Nukaapia Brobergip ungasinngaatsiartorsuusimminngaanniit iserteriaraluarpaa torrallalaavillerlugu. Teqeqqoorluinnangajavippaa. Aap. Målit. Målit. Qummut sanimut katinnera eqquinnarlugu. Aqqalu Heilmann tassa qeqqani arsartua G-44 inissisimalluartarpoq assut. Minutsit sekundit ingerlapput. 51 minutsit immikkoortumi siullermi massakkut anguagut. Svendsen, Aqqalu Heilmann. Tassa G-44 ataaseqarluni suli siuaqqavoq. Lattoralik suli isertitaqanngitsoq. Ilasiannguaq Martinsenip siumugaa qanormita. Lattoralik saassussiniarsarigaluarpoq iluatsinnaguli. Lukas Svendsen. Taakku. Målmandiat imaaliallaannaq Nukaaraq Pavia Dahl. Angutitaq Broberg. Pillutassaanngilaq. Nå, utaqqisoqarsimannguit. Iserteriaraluarpoq kisianni utaqqinerarpaa linjedommerip. Angutitaq Broberg. Peter Berthelsenip siumugaa, Hans Jørgen Muni, Lukas Svendsen, Aqqalu Heilmann aasiit, torrallavillugu Aputsiaq Andersen. Kisianni Lattoralik kingoqarsimasuusa ilaata. Tassa Finn Frederik Petersenip arsaq anisikkamiuk imaluunniit G-44 arsartua attorlugu anigami maannakkut Lattoralik arsamik tigummigu Inunnguaq Kerone siumut. Illuatungaani taakku Mikkel Kvist Willemsen. Kinguarsimasumi aqutsilluaqisoq aamma G-44-mi. Ulluni siuliinilu pissanganaq. Sunorput. Inunnguaq Kerone mianersoqqussummik tunineqarpoq. Søren Christiansen aallarluataaruttortoq. Aana. Aporamiuk. Inunnguaq Kerone mianersoqqussat. G-44 aallartitseqqinnissaminut piareerpoq. Dommeri utaqqisaaginnarpoq. Aarimmi. Atsiartuk siumut. Aqqalu Heilmann periarfissarsingajavikkaluarpoq. Lattoralik arpatassiivoq. Pissanganaq. Kikkik Dahl. Arsamik tigummivoq aamma måleriaraluarluni alaa. Peter Berthelsenip avammut Lukas Svendsen. Tassa 34 minutsit immikkoortumi siullermi. Aqqalu Heilmann. Nammineq ingerlareerpoq. Nuka Abia Broberg. Søren Christiansen. Angutitaq Broberg. Taakku Søren Christiansen qeqqanut. Ala. Sakaap. Måleqqulaatilaarlugit. Attoralli arsartuut sisamat tallimat akulloqquavai. Isertitseriaraluarlunilu. Naajinga Nattorlimmi arsartut ilaat ataaseq nalavoq. Kisianni ingippoq aana nummer 4. Tassa Ilannguaq J. Jensen. A. Jensen. Ilannguaq A. Jensen soorlu una aamma paarlatsikkusulluni aalaterisoq. Susoqassanersoq aammi paarlatsikkusuppoq, paarlaasoqartariaqalerpoq aamma aana sanitsinni piareersannguatsiarpoq imaluunniit. Kuippoq. Tassa Nattoralimmi midtbanemi arsartut. Aana. Pitsaalluinnaqqissaartoq taanna Ilannguaq A. Jensen. Soorlu una paarlatsikkusuttoq. Taamaappasippoq aamma paarlatsilerpoq tassa. Qeqqanut aqutsisuulluartaraluarpoq assut Nattoralimmi Ilannguaq. Unamminerup siuliini. Mikkel Kvist Willemsen. Søren Christiansen isertitseriaraluarpoq avataatungaaninngaanniit iluatsinngaguli. Frederik Scherøtz piareeqqavoq isernissaminut. Aana Ilannguaq anniarpasippoq assut. Anniartorpoq. Taava paarlatissaa piareeqqavoq aana Frederik Scherøtz. Ilannguaq anillariarpat issaaq. Ja, Nattoralimmiut arsartussatut tamakkeqqippaat. Angutitaq Broberg siumukanneq Søren Christiansenimut, Angutitaq Brobergimut utertillugu. Torrallavillugu qeqqanuugaa qanormita Niels Erik. Suli G-44 periarfissarsiorpoq. Aputsiaq Andersen, avamukanneq Lukas Svendsenimut. Kingumukanneq qeqqanuugaa. Nattoralimmiut ilaata avammut isummippaa. Tassa 37 minutsit 30 sekundillu unamminerup immikkoortuani siullermi ingerlareerput. G-44 suli ataaseqaqqavoq, Nattoralik suli isertitaqanngitsoq. Aqqalu Heilmann. Angutitaq Broberg. Mikkili. Taakku Angutitaq Broberg torrallavillugu arpatassippaat. Kingumukanneq. Naamik. Niels Erik ullumikkut. Måli napasui. Eqqillattarpiaannavippaa. Eqqillattarpai. Kisianni. Nå. Nattoralimmiut aajuna aallartitsilerput. Målmandia piareersarpoq. Tassa Nukaaraq Dahl, Nukaaraq Pavia Dahl. Qutsikkut. Kuluk tassa Hermansen. Ingerlatiinnavik aportittarput. Tamatigut. Nusulaarlugu. Nukaaraq Pia Broberg. Angutitaq Broberg. Nukaaraq Pia Brobergimut. Aquttuminnut Aqqalu Heilmann. Arpatasseriarpoq arsarlu tigeqqiinerpaa. Ungutitaq Motzfeldt akimisikkamiuk. Kisianni tassa Nattoralimiut aamma tigoqqippaat. Siumut arpatassiisoqaraluarpoq iluatsinngilaalli. Arsaq. Aqqalu Heilmann. G-44 tigoqqikkaa. Talerpiata tungaanut Lukas Svendsen. Taama arpatassiivik torrallavillugu Aputsiaq Andersen. Nummer 9, Frederik Flint, Flint Frederik inittusaalaarami, kisianni massakkut G-44 arsaq tigoqqippaa. Hans Jørgen Muni Reimer. Lukas Svendsenimut. Ilasiannguaq Martinsen. Mikkel Kvist Willemsen. 40 minutsit immikkoortumi siullermi ingerlareerput. Aputsiaq Andersen. Ukua ajuki imminnut nutsuutilaarlutillu, ajattaatilaarlutillu. Søren Christiansen. Unitsinneqarpoq. Hans Jørgen Muni Reimer. Kingumut målniituminnut. Peter Berthelsen. Mikkel Kvist Willemsen. Hans Jørgen Muni Reimer. Nattoralimi angititat Motzfeldt anisitaa massakkut. G-44 ilummut alulerpaa. Aqqalu Heilmannip Ilasiaq Martinsenimut, Ilasiannguaq Martinsen. Angititat Brobergip siumut. Søren Christiansen, arpatassippaa, taakku saamiata tungaanut torrallavillugu ingerlatsivoq. Kisianni arsaarneqarpoq Nattoralimmik. Nummer 11, Jørgen Nathansen, siumooraluarpaa kisianni missaa. Kvist Willemsen maannakkut ingerlatserusaarpoq. G-44. Aputsiaq Andersen. Niels Erik Eriksen isertitseriaraluarpoq. Nattoralimiut asserpaat arsarlu. Måli. Uasinngitsuani anivoq hjørnertussanngorput. G-44. Tassa 42 minutsit sinnilaarlugit maannakkumut ingerlareerpugut. Immikkoortut siullermi. Aana. Aputsiaq Andersen qeqqanoorilerpoq. Saamiata tungaani saasissarfimmi saamiata tungaaniit. Qutsiak ilummut målip tungaanut sangitsiallallugu. Målmandip annaatorujussuarpaa Nuka Pavia Dahlip. Aana arsaq tigummivaa. Ilurillu. Kisianni tassa G-44 ingerlatsinngajaat arsaq tigeqqittarpaat. Sukkaqigamik periarfissaq siillaqqikkama aamma. Straffernianngillat aat. Ja. Frispark. Naamik, dommeri. Taamaannginnerarpaa. Takusagooq allagaluarmi aat imatut imminut. Naamik. Igeriunnerpoq. Dommeri indkast. Sanera kisianni soqannginnerarpaa. Tassa Aqqalu Heilmann qeqqani. Tunuaniit ajatallakkaluarpaa. Hans Jørgen Muni Reimer kingumut Ilasiannguaq Martinsen. Aqqalu Heilmann tunisassanngortittariaqarami torrak. Lukas Svendsen aamma sinaani arsarluartaqigami. Aqqalu Heilmann. Ja. Nusukkamiuk. Tassa nummer 8, Kikkik Dahlip nusukkamiuk nummer 7. G-44-mi arsaqataasut ilaat. Kvist Willumsen. 44 minutsit sinnilaarlugit massakkut. Nuka-Pia Brobergip tunniussaa taaka. Ala. Ullumikkut G-44 assut mål napasui. Sannerutaali eqqillattaarpaat. Tattoraliuk tamanna annassutigisarpaa. Nattoralimmiut kinguarsimasuisa arsaq tigummivaat. Angititartoq. Motzfeldt aajuna nummer 45. Siumorigaluarpoq kisianni. Aqqalu Heilmann. Nattoralik periarfissarsiorpoq. Aammami iserteriaraluarpaa. Nummer 10, Steen Kleist Møller, måleriaraluarpoq målillu qulaallugit. Tassa saassusseriataaraangami Nattoralik periarfissarsingajavittarpoq. Dommeri apeqqutaassaaq qanoq sivisutigisumik ilasiniarnersoq aana 45 minutsit qaangereerpagut unamminerup immikkoortuani siullermi. Taanaqami. Taanaqami. Unikkallaritsigooq. Uani unamminermi immikkoortut siulliit tassa naammassivarput. Tassani unammisut G-44 aamma Nattoralik. Tassani G-44 maannamut ataaseraarluni siuaqqavoq, Nattoralik suli isertitaqanngitsoq tassa. Iserteriakkatik arlaqangaatsiartut iluatsinngitsoolaaqattaramik. Uani unillatsiarnermi uanga maannakkut nunanut allanut unammisartoq Morten Rysgaard. Morten Rykjær oqaluutilaassavara. Uani unammersuarnermi Miki bare på kamera derovre. Grønlandsbanken. Timersorneq tapersersorpaa. Grønlandsbanken støtter sporten. Ukiaq manna nutaamik aqquteqalerpoq. Avannamut Uummannaq aamma Upernavik kujammullu Igaliku aqqusaarlugit. Aallarfissat inissallu killeqarput. Ilik aqqutigalugu nunatsinni peqatigiiffiit angalanerat Air Greenlandip tapersersorpai. Air Greenland naggat gl aqqutigalugu ilik pillugu paasisaqarnerusinnaavutit. Pisortatut ilisimatusarfik. Aqutsinermut assigiinngitsunik pikkorissaasarpugut, paasisaqarnerorusukkuit attaveqarfigitigut. Ledelsesakademiet. Vi tilbyder forskellige skræddersyede kurser. For mere info, kontakt os gerne. Ja. Kimusianerput? Attaveqarpit? Naamik, utertariaqarpugut, eqqaalerpara Nukissiorfimmi akiligassaqarlunga. Uanga aamma naagaanga nammineerlunga nuussutittarpunga. Iluaqaaq. Aamma kuniputaalikkut nammineq akiliisinnaavutit. Ilumut. Aap. Uterutta ikiussavakkit. Pisariinneruvoq nammineq atuisut sullissivianni akiligassat isumagigukku. Misileriassagit. Ja, maani uku arsartut unillatsiarneranni issiaqatigivara nunani allani unammisartut sungiusaasuat Morten Rudkjær apersilaarniarlugu. Ja, Morten, nu har vi kørt tre dage med det her GM i fodbold. Hvad vil du sige, og hvordan vil du vurdere, det er gået, som det er gået nu? Jeg er meget, meget glad for det, jeg har set. Jeg synes, holdene har leveret på et rigtig godt niveau. Det, jeg måler mig med, det er, at jeg har et GM fra sidste år, og så et GM i år. Og jeg kan se, at der er sket en udvikling hos holdene rent taktisk. De er begyndt at spille mere taktisk fodbold. Men derudover så synes jeg også, at spillerne er blevet teknisk bedre til det. Så fra en landstræners syn, så kan jeg se, at der er sket store fremskridt. Ja, tassa uani siullermik apeqqutigivara uani maannakkut unammersuarneri ullut siulliit pingasut ingerlareerneranni landstræneritut qanoq nalilerusunnera unamminerup ingerlanera. Tassa nuannaarutigeqaa maannakkut ukiaq manna aammalu siorna unammersuarnerit malinnaaffigereersimallugit ineriartornerup ingerlaqqissimanera takusinnaalluaramigit. Tassa holdit uani takusani isiginnaakanilu oqaatigivaa taktikkimut assut pitsassiallassimasut. Taktikkimut unamminermi atuilluarlutik aammalu soorunami teknikkikkut sukkanerusumillu aamma arsariaaseqalersimanera maluginiarlugu oqaatigivaa. Hvad sker der nu her med dine planer for de kommende tid med det grønlandske landshold? Jamen, for jeg blev ansat i 2020, og der skulle vi sætte nogle ting i gang omkring at bygge et A-landshold op. Og jeg vil sige, at de første to år har været en pil opad. Jeg synes, vi har fået bygget på, både når det angår unge spillere, men også holde fast i nogle af de ældre spillere. De næste, vi har lige deltaget i The Island Games, hvor jeg helt klart synes, at det var med thumbs up i forhold til, at vi blev nummer 8 ud af 16 hold. Det, vi skal huske, det er, at de hold, vi mødte til Island Games, er næsten fuldtidsprofessionelle alle sammen, og vores spillere har trænet 7-8 uger op til Island Games, så det gør jo, at det er en mega stor præstation, synes jeg. Det, vi prøver at bygge op, det er, at der faktisk er en masse hold, som gerne vil møde os næste år. Nogle andre lande. Så det håber jeg på, at vi kan komme afsted to gange næste år, ud og få vores landsholdsspillere matchet mod nogle dygtige udenlandske hold. Så der er masser af aktiviteter i det nye år. Og det, der er spændende, det er, efter Island Games, at det faktisk andre lande, der er begyndt at invitere Grønland, fordi de synes, vi har et godt landshold. Så det er jeg meget stolt af. Ja, tassa uani apeqqutigivara maannamut landstræneritut suut pilersaarutigineraat piffissami aggersumi ingerlaqqinnissaminnut ineriartoqqinnissaminnullu. Tassa uani oqaatigivaa tassa piffissami ungasinngitsumi Island Gamesimi unammeqataasimapput, tassanilu isumaqarpoq aamma angusartik ajoriinagassaanngitsut, tassami unammersuaqataasuni 16-ini nummer 8-tut inissipput. Aammalu tassani eqqarsaatigeqquaa unammisatik nunat assigiinngitsut unammisartui amerlanerpaarpaarpaartaat peqataasut fuldtidsprofessionelt tassa aningaasarsiutigalugu arsartartutut ulluinnarni inuuniuteqarlutik ingerlammata uagut kalaallit qaammatini arfineq, sapaatip akunnerini arfineq-pingasuinnarni sungiusaqatigeereerlutik taamatut takutitsilluarnerat tassa nuannaarutigivaa. Aammalu neriuutigilluinnaqqissaarpaa ukiut tulliani ajornanngippat marloriarlutik immaqa katersuusinnaanissartik aammalu nuannaarutigisaasa ilagivaat nunani allaninngaanniit Kalaallit Nunaata arsaattartui aamma ineriartorluartut isigineqarlutik qaaqquneqallattaartalernerat taannalu aamma atorluarneqartariaqartutut isigalugu oqaatigivaa. Ja, er du i gang med at udpege et prototrup igen her ved den her GM? Ja, altså jeg synes jo selv i forvejen over de sidste to år har vi bygget en slagkraftig prototrup op. Mit mål med det her GM, det var, at jeg forhåbentlig så nogle nye spillere, der poppede op, og jeg må indrømme, at der er fire-fem stykker, der har gjort sig flot, altså virkelig lavet nogle gode præstationer, så for mig går jeg glad herfra. Jeg går fra med nogle spillere, som både er unge, men også nogle af de ældre, der har vist sig frem. Så jeg synes, at mit landshold bliver forstærket til det kommende år. Ja, tassa uani apeqqutimi tullia unaavoq tassa uani maannakkut GM-imi isiginnaarnermini malinnaanerminilu ukiut tullissaanut ineriartorteqqitassaminik holdimik toqqartuilluni ingerlalereersimanersoq. Tassa tamanna aamma pinerarpaa, uanilu aamma nuannaarutigisaagalugu oqaatigerusuppaa. Tassa prototruppini maannamut tigummiakkani taassuma saniatigut uani unammersuarnermi Sisamat tallimat maluginiaqqissaarlugit nutaat aammalu naatsorsuutigilluinnaqqissaarlugu uuma truppip maannakkut pigisami qaavatigut nutaanik inuusuttunillu piukkunnaateqarluartunik aamma malinnaaveqarnermigut immaqa ilaartuilaarsinnaanini taanna naatsorsuutigineqarsinnaasoq. Ja, taamatut oqaaseqarluta qujaffigerusupparput oqaloqatigilaarsinnaagatsigu tassa arsartut aamma uani aallarteqqinnguatsiarmata. Vi siger tak til dig, Mik. Selv tak. Morten, og held og lykke med dit arbejde fremover. Tak skal du have. Det er en fornøjelse. Ja, qujanaq illillu. Qujanaq. Grønlandsbanken. Timersorneq tapersersorpaa. Grønlandsbanken støtter sporten.